Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Inglong aso akhei atum Sixth Schedule ajakong chi-ot pame nangji pusi Sixth Schedule Awareness amei APHLC asong atum pen mei padopon. Langhin constituency keparlo Jaipong ahithi along APHLC asong atum Sixth Schedule amei padopon. Sonsi Arni niphai 22 arni porphai 2 ra chitim apor malom mei pangchengponsi Diphu LA ameiphu Deuri Teron ahin pensi mei chariponlo. Bangso amei along alhi aman apeng pen kachetongdun lake APHLC ameiphu J I Kathar, kongchunbang Sarkiri Rongphar lapen lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Diphu LA chunbang Sipson Hanse, Kursing Timung, Suren Bey lapen penang an manpeng kedo atum chetongdun. Lapen Langhin constituency pen Suren Bey alangliphan APHLC asong along keklem chepaduk-o pu theklongsi Central Committee along an members ponpo pusi J I Kathar pen rat angno than pachinipon. Lapente non kevangji achiklo pen jongsi LAMPS along sang kangthandun dokok pulote phatek dam nangji pusi Kursing Timung pen pherangke athengno lamthe jaipon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Jaipong adim helo chu MP election ahut ta nelitum BJP pen shutdown. Dak helo. Amat nelitum haidet. BJP atum ke kevan ke-ongso le helicopter si van rongrang. Amat la hala ta ka monit ta vithudet. Itum APHLC amonit ong munak lapen election ahut ta APHLC haidet. Lapusi alanglitum aphan choro parpiklo eson ke lapen dak awareness ke ilitum monit atum ke Tinijang titi apot jo, lasi nelitum APHLC pen kopilo kemang, laso alam kopi apotsi kemanglo, kopi along konatsi ketoklo, laheihui alam kachethanthu, ako kiruithuji aphansi nelitum dak pini awareness campaign nangdolo. Lapen nelitum rat atum aphanta choningrilo lapen nelitum chechaklo, la chechaklo lapen klemvekpo, la job card tangho, ration card kipi, Orunodoi kipi, lapen ke job card lapen eson kopi mejong a PMAY, laheihui kipi lake contract pi longle lake. Contract pi longle lake jongsi contract pidet lote lake nelitum la komat asi contract akam keklem ma latum aphan ke FIR pipo, nelitum jail bengvekji latum aphan. Lahelo. Lapen akaprek illegal keklem an a-law nelitum langlaplo, laso a-law ateng jongsi klemkle te nelitum FIR pivekpo. Jokle keklem seta kether apot seta nelitum pivekpo FIR. Lalo lapen ke arnisi het Dolamara anatthu Phukup pen ha Ouguri an Duar Amla a-constituency. Lake Morigaon lapen Nagaon lapen Hojai district a-DC atumsi election nangpedolo. Hojai, Morigaon, Nagaon a-DC si hadak election nangpedo pulote alam kele abangke halaso area ke Karbi Anglong pen pon-etlo lake. Hojai atum cherai-etlo, Bongo Sena atum cherai-etlo, mo Hojai pulote Bongo Sena lo ke di. Bongo Sena atum cherai-etlo, lapen Nagaon cherai-etlo, pen Morigaon cherai-etlo. Lapen ko Dolamara anatthu Malasi Dolamara rong 25 bak do. La-an ta Golaghat a-DC si election nangselamlo. Lake Karbi Anglong arlo. Karbi Anglong a-DC le keklem kali. Karbi Anglong arlo si Golaghat a-DC si kam nangkeklem. Election nangpedo pulote alam kele abangke laso area ta Karbi Anglong arlo pen ha Golaghat district pon-etlo. Lasi lake nelitum oppose lo, nelitum memorandum ta pilo, demonstration ta pilo, lapen nelitum APHLC atum power vanglote labangso area an ke Karbi Anglong arlo nelitum chevanthu-etji. Tangte sir, la Jaipong LAMPS along tang kipi chetang kedet pu laso aphuthak nangli ahin kan. Lake aron ateng ke abang government atum ke dak kachetangteji alam ave. Hala ration card ko-an ma kedo, laso atengsi ration card along monit ahisap ko-an ma kedo, halaso atengsi sang nanglo. Lapusi labangso asang ko-an ma nangkedo aron ateng pen pivek te alanglitum aphrang pen chothandundet titi pusi pu inut along kilo 1, kilo 1 pu lason ke kethanji aron ave. Lapu lake ilitum theklonglo. Jongjong le rat atum aphan pacho. Na rong bethe ke tovar ta ave. Backward piklo, develop lepo abang itum chini pamelo, inghan nernok ke no ekeng pen. Kialo. Lasi netum pubomlo labang ke lake Bongo Sena arideng si dolo apot. Bongo Sena, Bihar Sena atum si kokhetlo latum aphan ke. Latum aphan kapaphere titi ke netum vote pujo ke pupu ke. Pong along jongsi nangtum kam klem dam rong, netum Bongali Bihari adim kam nangklemkledet pulote nangtum aphan nangperemji pujo latum ke pupu. Amatsi latum dak Jaipong Karbi Anglong, Karbi area ke kam nangklem haihedet titi. La apotsi alam abang lahelo, Bongo Sena, Bihar Sena aphan jongsi kephlungji pulo tangte, BJP atum aphan ke, Congress BJP atum aphan ke lake phlungvek nangpo, lahelo alam abang. Kalang Tokbi lapen Ari Sangho atum pen pherangke amei kephapon. Nijang Karbi Anglong Duar Amla constituency keparlo Vothatlangso Lengri SFIB along Kalang Tokbi lapen Ari Sangho atum pen pherangke amei kangnipon. Labangso pherangke amei kangnipon angkok lake kedamtang niphai 21 arni Habe Lejang Facebook page along Kangtang Tokbi lapen Jor Ronghang atum phone kachingki recording ke-upload pidet ajoksi labangso pherangke amei ingnipon angkoklo pusi pherangke athengno than pachinipon. Labangso call recording lake aphrang APHLC asong pen puthot BJP asong along kachepokdunji aphan pura chingki chingvaidet pen ahutsi labangso call recording keklang lapen labangso call recording ke hor kejun pen kangri ahutsi kachingki. Laso ahutsi alangli call recording det pusi than pachinipon. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. Isi rangke bitung ke mana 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 kok ma. Neli kedamtang atumi Facebook along Habe Lejang alangli mate kipi viral mate asolam aputhak khana kepana phang-iklo, lapen neli aro laso aputhak alam alangli pirthe paikak thu, athe alam ke lahelo, alangli Habe Lejang si alangli paikak thu alamthe neli langpar kipi nangkok, kol si langpar kipilo, kardom. Te alangli mane alang aphone along athe ke-endun pensi alangli amen ta koson mai jo, Jor Ronghang along pensi alangli monit aphan kapachetak pu pute neli ta bidam longlo, kathengtak long pulo. Nangli laso abang ke pachetak te deni apotlo. Lasi neli langpar di pukon itum ke BJP ining kedo pensi itum kedun. Phli arni tarik 24 ahut pupu sar, Abi Teron sar, pen pu Kai Lupson akahai, bate pu Dhonsing Merok akahai atum, BJP nangjon tu nangji leadership, pu laso atum leader, kedo-an ke atum chetongdun pen, athe lamthe si hu chethan. Halaso kachethan ameng arni inut nirto polling center abangphu Jor Ronghang pu, abangphu dolo. Dolo nangdodunlo, klem rapet, dam rapet nang pusi akhai, itum a dok Habe Teron hai mat seta bidi kimi suri suri kimi penang thangkanglo. Lapen itum ta ning doksi aputhak ta CM along kedamtang pana tarik 2 arni nelitum dudu all Duar Amla leader an nanghanglo, nelitum an jikolo. CM nanghanglo je Nangtum vang-oi. Tarik 2 nelitum dak pen thu si keduk ave dun si leader leader dunlo. Laso kedun ahut anke mesen abidi nangthan pen nelitum ning samlet pen lasi nelitum hala CEM sir nangpulo. Tarik 20 ke nangjonjun lap nangpo. Lasi nelitum ining samjin pen jondunlo. Laba viral dun abang abang ke nelitum tarik 20 ke keduk ave, rat det mate pu nelitum polling center mate Nimso Riso mate kethe keding mate pu som, Nimso Riso sarpi sarpo nelitum che-osi APHLC along dodundetlo, che-osi nelitum dunsi nelitum nangjoin dun laplo. Jaipong ahavar arat atum aphan BJP rat chari atum nangkelang nangpatangre ke ning ingsamse pusi APHLC klembangphu atum ningjepo. Political party rat chari pulote nangke aki-ik akelok pu chipupe ra kelang pachingbarpon akenangsot pusi BJP asong aphan lamthe ningjepo. Lasonsi Langhin constituency keparlo Jaipong along APHLC klembangphu Suren Bey lapen arisangho atum pen pherangke amei kangnipon. Bangso along kaningjepon ke BJP asorkar kachari atum Jaipong ahavar along non anta mesen kejun alang ave. Mesen keso kachelang mate hospital ave. Lapen mesen kacheleng atovar kave pen danglok son suri akesung pen loksi kachechak nanglo. Bonta Jaipong ahavar arat atum aphan ke nangkelang amatsi ave. BJP sorkar atum ke pusi Suren Bey pen ningjepon. Lapen kedamtang ahut Jaipong ahavar along lang kethe lang kanglum ahut setame lang kanglumle ahemtun atum aphansi BJP atum ke kerap pajirong pusi Suren Bey pen pherangke amei along BJP asong aphan lamthe arbokpon. Tangte pherangke amei along Suren Bey pen kaningjepon alamthe le angton pen arjupon sena. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. To lalo pini ladak Jaipong labangso ahithi along nelihin pen nanglitum press meet mate nanglitum aphan neli nangchophapon. Si nanglitum nelihin pen nangchophapon ateng pen nanglitum nanghumri, lasi nanglitum aphan sitame choro parpiklo. Lasi Langhin constituency along kedoprong a-Karbi atum aphan pini arni an develop piklo pusi alanglitum kachepupon. Te develop piklo pu kachepupon athe konatlo ante kethek damlongji. Lasi ahokpet si nelihin pen pudamji, pini arni an ke BJP atum jonghe le alanglitum chipu peace and development piklo pusitame Jaipong, Salavor, Luchin Langso ahavar ke lake Langhin constituency along ke develop ave lake. Athema non langdamang, non amat sitame dak Jaipong ahithi along, hithi along jongsi nangkedunji pulotangte ladak abangke ilitum abangke pechoi akeme kachingthangji aron masi ave. Aron ave adim ke pi apotlo, inghan saide. Hithi adim ilitum kedoji adim along masi, la main town along masi inghan saide pulotangte ilitum konat along ke atok anu ke kachingthur alang. Lasi nelihin pen kipudamji pu abangke lalo, CM Tuliram Ronghang nangli dak Jaipong along kevang patai hini kethom lo. Kedamtang apor Jaipong ahavar ladak lang kethe nangkanglum ahut tangka poisa keron kebak nangji aron ateng pen pipe. Lang kanglumle ahem atumsi atangka ta kelong. BJP along keklembom a-workers atumsi atangka ta kelong. Lason pulotangte nanglitum a-ot adur lahenlo ma rat aphan kelang chari neng. Lasi nelihin pen klardak pen kipudamji pu abangke jonghe le Jaipong arat mate Langhin constituency along kedoprong labangso BJP a-workers atum jonghe le chepindak sitame lake lam kali lake. Si ajat le punon pusitame hala lang kethe ahut sitame labangso tangka alanglitum Team Karbi Anglong pensi Jaipong along ke nangkahumrilo Jaipong ahavar ke. Te labangso Team Karbi Anglong pen pusitame alanglitum chethektekang longlo, labangso tangka mentulo kelong. Lang kanglum kangchir kalang-it. Laso kesung thektik pardet pen manai jontrok pen aphisi alanglitum tangka masavet ta alanglitum aphan kipi. Ta labangso tangka sitame alanglitum aphan kopilo kipu, Labangso beneficiaries kelongvek nangji atum abangke alanglitum abang longle apatta chipi nang, meti patta nang, longle patta jongsi ave pulo tangte alanglitum abang tangka longponpe, ahem lang inglum choklo pu aling kali. Lasi kesung kerap pulo tangte kopisi lahai a-documents lahai kirina lang ma? Kesung ahut pulo tangte konatsi lahai kepaklang pon thek lang ma? Lasi lason helo ma sorkar kechari nangji a-ot? Lasi CM Tuliram Ronghang alangli keklem pon a-ot adur lake chokchepik khangjang. Lapen eson nelihin pen kepaklang ponji abangke lapulo, Congress asorkar ahut kechari bom pen Bidya Sing Engleng Diphu LA along pini arni an Congress asorkar dobom pen sitame alangli kengkam nangkachejor ave. Alangli BJP asorkar nangkelutlo pu pen non kopilo nangkacheplangthu, BJP achoi chingchoi dunlok pen sitame Jaipong ahavar along pini arni an ketheklong kevang ave, kengkam anta nangchejorji. Te lason helo ma MLA a-ot adur? Jaipong arat akesung, Langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum akesung non kesung thektik apor ahut, kopi apot pini arni an election nanglepo dokdok ahut vote nangkachorek amei nangpado chotchot, kopi apot Bidya Sing Engleng nangli methang chemathatha. Lasi nelihin pen klardak alam kepudamji pu abangke, nanglitum jongsi peace and development chepudamji pulo tangte Jaipong ahithi along inghan dongjokplot nangji, dongjokplot nang inghan ahithi jong. Number 2, nelihin pen kepudamji pu abangke lalo, quality education pu kechepudam. Quality education abangke neli kepudamji pu abangke lalo, Jaipong along mesen college dak nangputha. Lalo te ne proper education neli puji. Non ateng pulo ne proper education lake quality education kali. Ladak college nangputha, college nangkimtha ladak. Lapen laso dunthu vangthupo. Ko-an lone Langhin constituency arlo Karbi arat atok ano atum kedo atum pini arni an keso kachelangji aphan adim ave. Ladak Langhin pen Jaipong adak kilum arni an ladak keso ke-un-e kachepon. Tovar ebeng Karbi akhei atum dak Jaipong Luchin Langso dak Langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum kesung ke-un-e, keso ke-un-e pen tovar ebeng cheponpo, hospital ele angko kithi kejang atum dopik. Lapen laso along Salawor, Jaipong up to Salawor ladak 18 kilometers, minimum 12 kilometers bak dolang. La-an kahelo adak alanglitum keso kachelang aphan pija-i pensi alanglitum kecharchong pensi kevang nang. Lata konatlo, Jaipong along kali, Langhin hospital si chepon nangji. Te Langhin along si chepon nangji pulo tangte keso kachelang ke kachelang longji ke lake aphi alamlo, tovar ebeng masi lake amek chiplotpo lake. Chilotji lake, reng un-e madu leso keso chepon seta. Lasi neli prapjin pen kipuji pu abangke labangso sorkar, alanglitum jongsi peace and development kachipu do pulo tangte, ahok pulo tangte college nangpinoi, eson abang prapjin pen ladak 30 bedded hospital Jaipong along pini arni an biroi, phakroi, chainong aroi, voroi nangpamandet kopi apotlo? Rikang nangpahupklong kopi apotlo? Lasi neli choningri dam kangtung abangke lahenlo, nanglitum jongsi peace and development jongsi chipuji pulo tangte Jaipong along 30 bedded hospital nanglitum prapjin pen ladak nangselok noi, nangselam noi, nang repair noi. La pulote nelitum nangchedondunji. Lapen ethe alam abang dothulang. Kedamtang apor Langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum aphan, Salawor arat kadokave atum aphan Jaipong an council agari nanglitum nangpilo, kopi apot pini an dodo avevelo? Ajangthu tong nanglitum chepador un-edet ma? Nangchethantha. Ajangthu jongsi kepador un-edetlo pulote nanglitum press meet hangra chethan dang je Jaipong Langhin constituency along council agari ke tang un-elo, netum poisa avelo punoi. Neli kipudam abangke lahenlo. Lasi nanglitum BJP asorkar Team Karbi Anglong pu kachipu, pini arni an Jaipong arat aphan develop piklo. BJP asorkar nangkelut penke Jaipong Salawor Langhin constituency along an sitame chikirla olo puke dak ke kachikirla theklongle. Lasi nanglitum therak tha Team Karbi Anglong atum kachipu. Lasi kejutsi alam neli ahin pen kaningje ponji dothulang. Non penap penap diklo, nanglitum mass joining program nangkebiji pu Langhin constituency along, lata Langhin constituency along pusitame Jaipong Salabor ahavar angkang alongsi nanglitum biji. Labangso mass joining program nangkebi ke methang sorkar dokok, nanglitum mass joining program kebiji a-ot ave, nanglitum chetherak tha. Methang sorkar dokok ponte nanglitum jongsi chelang pon pame pote nanglitum mass joining Jaipong Salabor ahavar along nangkebiji aron ave, nanglitum chetherak nangji lake. Lasi non kopi pulo, nanglitum mass joining kebi damde aphrang te nanglitum development pitha. Luchin Langso up to ladak Jaipong an labangso atovar ali ke-ik ave. Lahai ajoine pensi monit atum non kedo kesung puke nanglitum chini pame. Lapen Diphu LA along a MLA Bidya Sing Engleng nangno nangcharjudun tha. Lasi labang hai, lahai atovar, lahai akesung, lahai akedo kesung nanglihin pen chematha pon pame tha. Jaipong arat lapen Langhin constituency along kedo a-Karbi atum aphan jongsi kachelang pon pameji, kelang pon pameji, development kipi pameji pulo tangte nanglitum prapjin pen lahai a-step dengnon. Konane nanglitum si ladak jongsi mass joining a-program kebisi nanglitum 5 lakhs, 10 lakhs lahai nangka-invest ji nanglitum a-ot ave lapen aron ave lake. Lasi ahok nanglitum aphan nelihin pen sodak pen nanglitum aphan nangjong ponlo, nanglitum laso ateng pulote, non ateng pulote nanglitum ke ladak abangke development pen peace and development puke nanglitum dak ke nangchejong ta nangne. La-an verlo nelihin pen kepudam abangke. Lake ajat le punoi, alanglitum choklo, nanglitum ahin pen arju ponlo mesenlo. Sitame nelihin pen lamklar kepiji pu abangke lahenlo. Alanglitum pulo ladak ke Langhin constituency along Jaipong to Salabor arat do-an abangke dak ke APHLC regional political party aphansi kekroi arat ongmunak pulo. Tangte kekroi arat ongmunak puke nelitum le alanglitum aphan kebai damaret ta kali. Ako nelitum le alanglitum aphan kenam damaret, kebai damaret pu ta kali. Alanglitum aning kangsam pensi APHLC regional political party aphan alanglitum vote nangpi. Kedamtang apor pen sitame labangso election apor ahut sitame labangso result abangke ladak ke klardak pensi kelonglo. Langhin constituency along abangke Karbi akhei, Jaipong lapen Salabor up to Luchin Langso laso a-vote ke ladak ke 95% ke lake APHLC regional political party alongsi do, laso result klardaklo. Ako laso jongsi political amen pen laso issue pen jongsi alanglitum kevan development ta lasi ladak ke komarelo pulo tangte alanglitum case pichokpo lake. FIR pinangkok-i, development cannot be separate for all. Lake isivet. Ajano lake plak un-e, lake aki-ik, dak ke ke-er, dak ke kelok, lake alanglitum plak un-e. Athema sorkar alanglitum dobom pulo tangte ladak ke langvek nangji, dak ke APHLC le ladak le support ongmunak pusitame lake pivek nang, lake plak longle lake. Ang jongsi laso alam jongsi alanglitum kaningjelo, APHLC jongsi ongmunak, kekroi aphan ongmunak apotsi development ta van un-edetlo puke lake lam kejoi lake. Alanglitum kilu lake, vuhilo lake pu ingnim hak nangnelo lake, lasi kilulo lake. Neli pudam abangke lahenlo. Sangpi Homsera Rongpipi, China arongsopi Taiwan along World Master Game 2025 silver medal mate second anong-e kachepalongdun. Bihek pen kepathu ahin anat aning kehangpik lapen kepathu kachepadukpik abangpi Sangpi Homsera Rongpipi Karbi Anglong aphan chot kalisi India angkangpi aphan nongme kevanpi. Lasonsi Karbi Anglong arongsopi Diphu, ward number 7 keparlo Rongmonjir arong amekar Philip Teron achor Sangpi Homsera Rongpipi China arongsopi Taiwan along World Master Game 2025 silver medal mate second anong-e kachepalongdun. Kadokave 107 country pen country 100 chepatedunlo. Lapen puthot angdung kiti aphan country 12 aphan ingvaipon pen Sangpi Homsera Rongpipi abang long jump kepathu pen India apharman adunthu anong-e mate silver medal mate second anong-e chepalongdunlo. Sangpi Homsera Rongpipi lake karlitang Longki Rongpi lapen Kasang Terangpi atum asopi. Lapuson ilitum Karbi akhei aphan nongme kevan pithek ason thakthaksi non ove kimi atum ta alanglilong ason ason kacharlidun akenangsot binong. Diphu pen Nelson Terang, Karbi Hills Live.